Гьали, Аллагь буюрса, Суратул Аърафны 173-нчю тюгюл, 172-нчи аятындабыз биз. Бу аятда бизин Есибиз Аллагьу Таала айта: «وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم». إذ даим اذكر маънадагъы, эсгер ол вакътини, أخذ ربك, сени Есинг алгъан, من بني آدم, Адам алейгьиссаламны уланларындан. Не еринден? من ظهورهم, оланы аркъаларындан. Нени алгъан? ذريتهم, оланы зурриятын. Кёбюсю гьалда бу аятны биз эшитсек яда охусакъ, даим эсгере болабыз. Аллагьу Таала Адам алейгьиссаламны аркъасындан деп айтып къояйыкъ да, гележек, бары да яратылажакъ адамланы ругьларын чыгъарып, олагъа шо «ألست بربكم», мен сизин Есигиз тюгюлменми деп сорап, олар да «Дюрсен» деп мюкюрлюк этген деп. Яни шогъар гёре бир риваятлар да бар, дагъы шолай эсгериле дагъы, кёбюсю шо маънаны билебиз. Гьали мунда бугъар баянлыкъ бере туруп, бу баягъы Мугьаммад Сайид Тантави айта, муну маънасы булай геле дей. اذكر, гьали мунда эки раъю, гьали биз биринчи раъюну эсгеребиз, сонг ондан сонг экинчисин эсгережекбиз. اذكر أيها الرسول وذكر كل عاقل, сен эсгер, гьей элчи, ва эс тапдыр гьар бир гьакъыллы адамгъа, وقت, ол вакътини, أن استخرج الله تعالى من أصلاب بني آدم ذريتهم. Адам алейгьиссаламны уланларыны аркъаларындан Аллагьу Таала зурриятларын чыгъартгъан. Гьали зурриятларыны чыгъартгъан деген сёзню нечик англамагъа тарыкъбыз? وذلك الإخراج, шо чыгъартмакъ, أنهم كانوا نطفة. Олар башда сув эди. Мани дагъы. فأخرجها سبحانه. Аллагьу Таала о сувну чыгъара эргишини аркъасындан, في أرحام الأمهات, аналарыны къозулугъу дейми о, къумукъча? Къурсакъларына деп къояйыкъ. وجعلها, сонг о къурсакъда علقة, о бир къангъа айлана, ثم مضغة, сонг этге айлана, ثم جعلها بشرا سويا, сонг ону Аллагьу Таала тамам кюйде булай адам суратда этип чыгъара, وخلقا كاملا مكلفا. Чыгъартмакъны нечик англашдырды гьали бу биринчи раъю бизге? О биз башда эсгерген, о кепде Аллагьу Таала Адам алейгьиссаламны зурриятын чыгъарып булай, كالذر деп эсгериле, олар яйылгъан болгъан бир гьавада гёрюнеген, нечик айта о, молекулалар йимик, и олагъа «Мен сизин есигиз тюгюлменми?» деп, олар да «Дюрсен» деп, о кепде тюгюл. Гьали бу биринчи раъюгъа гёре. Чыгъартмакъдан мурат шу биз билеген, гьали къатынгиши айлы болуп, эргишини суву да себеп болуп дейгенлей. Сонг буса шо адам болуп чыгъа чы ананы къурсагъындан. Шо истихраж яда аль-хуруж маъна шунда шо дей. Гьали биз биринчи раъюну зат этебиз. Сонг, «وأشهدهم على أنفسهم». Олай болса, гьали олай англасакъ биз ону, гьали «وأشهدهم على أنفسهم», оланы шагьат этди оьзлеге деп, ону нечик англамагъа тарыкъ? «أشهدهم على أنفسهم بما ركب فيهم من دلائل وحدانيته وعجائب خلقه وغرائب صنعه», дей. Гьали оьзю Аллагьу Таала адамны яратгъан кюю бар чы, къоллар болуп, аякълар болуп, сонг ичиндеги санлары, юрек дейгенлей, оьпкелери дейгенлей, барысы да шо яратылынгъан кюю автоматически сагъа англашдыра, сени болдуртгъан бар, сени яратгъан бар. «وبما أودع», бир яндан о кепде ажайып Аллагьу Тааланы яратмагъы, сонг «وبما أودع في قلوبهم من غريزة الإيمان». Сонг да Аллагьу Таала юреклеге салгъан, автоматически булай адам табиатындандыр бир инанмакъгъа багъып авмагъы бар ону. «وفي عقولهم», Аллагьу Таала гьакъыл берген, гьакъыл гьар бир затны бир-бирине урушдуруп, тюз натижалар чыгъара. «من مدارك تهديهم إلى معرفة ربهم وخالقهم». Шолай англашдыра «وأشهدهم على أنفسهم» ни. Гьали бу «قال صاحب الكشاف», бир-эки накълуну эсгерип къояйыкъ. Гьали бу, я, къайдан алынгъан бу, ким айта олай десе, зат этмек учун, англамакъ учун. Кашшафны билебиз дагъы, имам Замахшари, машгьур алимлерден. «وقوله», о айта тафсиринде, «ألست بربكم قالوا بلى» деген шу сёз бар чы, «Мен сизин есигиз тюгюлменми?» Олар жавап берди, «Дюрсен» деп. من باب التمثيل дей. Бу гьакъыкъат мурат тюгюл дей мунда. Бу бир мисал йимик эсгерилинген. ومعنى ذلك, ону маънасы, أنه نصب لهم الأدلة على ربوبيته ووحدانيته. То есть Аллагьу Таала оьзю ес болмагъына, оьзю бир болмагъына тургъузгъан далиллер шо بمثابة قوله ألست بربكم, мен сизин есигиз тюгюлменми дейген шо соравну иш булан гёрсетген Аллагьу Таала. وشهدت بها عقولهم وبصائرهم التي ركبها فيهم وجعلها مميزة بين الضلال والهدى. Бир яндан Аллагьу Тааланы шо ажайып яратмагъы, а бир яндан гьакъыл берип Аллагьу Таала, фитра берип адамлагъа, шо айырып билмагъы да, барысы да бирче. فكأنه, шолай этмагъы, как бы Аллагьу Тааланы ягъындан أشهدهم على أنفسهم وقررهم, оланы мюкюр этген йимик бола, وقال لهم, олагъа айтгъан йимик бола, ألست بربكم, мен сизин есигиз тюгюлменми деп. وكأنهم قالوا, олар да айтгъан йимик дей, بلى أنت ربنا, дюр, сен бизин есибизсен, شهدنا على أنفسنا, биз шагьатлыкъ этебиз, وأقررنا بوحدانيتك. Гьали бу бабу тамсил деди чи, и бираз дагъы да бир-эки мисал гелтире, гьали ону биз арив англамакъ учун. Бу айта имам Замахшарини сёзлери: وباب التمثيل واسع في كلام الله. Гьали шу тамсил, мисал булан, гьали как бы бир айтылагъан зат бар йимик, а на самом деле ёкъ, иш булан гёрсетилинеген, дагъы да Къуранда мисаллар бар. وفي كلام رسوله, Пайхаммарны сёзюнде де бар, وفي كلام العرب. ونظيره قوله تعالى, мисал учун, Къуранда Аллагьу Таала айта чы: إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. Бир затны биз сюйсек, бол деп айтабыз, о бола. Онда гьакъыкъатан Аллагьу Таала бол деп айтамы дагъы? До сих пор я так думаю. Гьали шу раъюгъа гёре, гьали биз айтдыкъ чы, эки раъю бар деп. Гьали шу раъюгъа гёре олай болмагъан дей. Гьали пока шу, да. Шу версия отпадает. Да. Ну, в общем, версия. По его мнению. Да, вот именно исходя из этого мнения. Да. Пока шу затны гьали англайыкъ, Аллагь буюрса. Сонг гьали كن فيكون деп айтмакъ шо من باب التمثيل дей. Дагъы да, وقوله, мисал учун, Къуранда Аллагьу Таала айта: فقال لها وللأرض ائتيا طوعا وكرها قالتا أتينا طائعين деп аят бар. Ерге де, فقال لها, самаъдыр да, наам. Кёкге, ерге гелигиз деп айтдыкъ, ائتيا طوعا, оьзюгюзню ихтиярыгъыз булан, أو كرها, яда буса гючден, قالتا أتينا طائعين. О да бабу тамсил. Аллагьу Таала олагъа да сёйлеп зат этген зат. ومعلوم أنه لا قول ثم, айтылынгъан зат ёкъ. وإنما تمثيل وتصوير للمعنى. والمقصود من الآية الكريمة. Олай болгъан сонг бу аятдан мурат не бола? Гьали шу биринчи раъюгъа гёре, الاحتجاج على المشركين بمعرفتهم ربوبيته. Бу аятдан таба Аллагьу Таала мушриклеге, капирлеге айтма сюе: сиз билесиз Аллагьу Тааланы барлыгъын да, бирлигин де, معرفة فطرية, фитра яндан, لازمة لهم لزوم الإقرار منهم والشهادة. Шо фитра сизге байлангъан, как будто шо сизин орнугъузда шагьатлыкъ этип тура шо фитра, ол Аллагь бар, бир деп. قال تعالى: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. Сонг огъар гёре мунда дагъы да гьадислер гелтирилине: ما من مولود إلا ويولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه деп, о гьадисде фитра, шо, гьали фитрагъа ишара бар деп эсгериле шу аят. فالكلام على سبيل التمثيل لكون الناس قد فطرهم الله تعالى على معرفته والإيمان به وجعلهم مستعدين جميعا للنظر المؤدي إلى الاعتراف بوحدانيته. Гьали къарагъыз, шу раъю англашылды чы, мужмалан, не айтма сюегенде. Сонг айта бу Мугьаммад Сайид Тантави: وعلى هذا الرأي, гьали шу биз эсгерген раъю, سار المحققون من مفسري السلف والخلف. Шу раъюну тутгъан тафсир агьлюлер, салафлардан да, ай, алдагъы айтылгъан алимлерден де уллу, гьали бу Ибну Касирни сёзюн де гелтирежек о гьакъда. И халаф, артдагъылар да бар. Бу бир раъюну битдик биз. Сонг айта: ويرى بعض المفسرين. Гьали бир-бир муфассирлер бираз башгъалайча англашдыра бу аятны. أن معنى الآية, бу аятны маънасы булай дей: أن الله تعالى, Аллагьу Таала, مسح ظهر آدم. Аллагьу Таала Адам алейгьиссаламны аркъасына ишип, فأخرج منه ذريته كالذر, ону савлай болажакъ зурриятын барын да чыгъартгъан, كالذر, шо гьавада учуп айланагъан, шо гёрюне, гёрюнмейген. Семена. Семена, агьа. وأحياهم, оланы барын да тиргизген, وجعل لهم العقل والنطق, олагъа гьакъыл да берген, нуткъ, сёйлеп бажармакъ да берген. وألهمهم ذلك الإقرار, сонг олагъа илгьам этген шо мюкюрлюкню. ثم أعادهم إلى ظهر أبيهم. Мюкюрлюк этген сонг, بلى, сен бизин есибиз деп айтгъан заманда, янгыдан оланы Адам алейгьиссаламны аркъасына къайтаргъан. Сонг уже астаракъ бу наслулары дюнья, ахырат болгъунча шо чыгъып туражакъ дагъы. ثم أعاد إلى ظهر أبيهم آدم واستشهدوا لذلك. Сонг бу гьали экинчи раъюгъа гёре далиллер гелтире, بأحاديث وآثار, гьадислер де бар, асарлар да бар. Тек ليست صحيحة الإسناد дей. Кёбюсю оланы иснады токъташмагъан. وما حسن إسناده منها فقد أوله العلماء. Бир-бир токъташгъан иснады бар буса да, огъар да бир алимлер таъвиллер гелтире. Гьали бу экинчи раъю. Гьали бу прямой, гьали Гьажагъай эсгерген экинчи раъю. Гьали биринчи раъюну айтгъан алимлер де бар. Мунда эсгерип гетген кюйде من السلف والخلف. Шо кепде гьали бу экинчи раъюну эсгергенлер де бар. Къарагъанда, бу оьзю Мугьаммад Сайид Тантави бу биринчи раъюну тута. О саялгъа бу айта. وقد رد أصحاب الرأي الأول على هذا البعض بردود منها. Гьали бу биринчи мненияны тутгъанлар бу экинчи мнениягъа берген жаваплары бар. أن الله تعالى قال: وإذ أخذ ربك من بني آدم. Гьали аят не дей оьзю? Аллагьу Таала къайдан алгъан? Янгыз атабыз Адам алейгьиссаламдан чыгъартгъанмы, яда буса онда بنو آدم деп айтылынамы? بني آدم дей. ولم يقل من آدم деп айтмады дей. Сонг, وقال من ظهورهم, оланы аркъаларындан. ولم يقل من ظهره, аркъасындан деп айтмады чы дей. وقال ذريتهم, оланы зурриятын деп айтды. ولم يقل ذريته. Гьали янгыз Адам алейгьиссалам булан битеген масъала болгъан эди буса, من ظهره, من ذريته деп айтар эди дей. Да, жаман. Сонг муна ана Ибну Касир айта, قال الإمام ابن كثير, Ибну Касир тафсиринде айта, بعد أن ساق عددا كبيرا من الأحاديث في هذا المعنى, Ибну Касир айта, ومن ثم, яда ومن ثم قال قائلون من السلف والخلف. Салафдан да, халафдан да айтгъанлар бар. إن المراد بهذا الإشهاد إنما هو فطرهم. Боламы? فطرهم، فطرهم على التوحيد. Да, агьа. Шо гьали башда биз эсгерген, шо Аллагьу Таала салгъан фитра бар чы. Шо ишгьаддан мурат шо фитра деп, كما تقدم деп, Ибну Касир де, рагьимагьуллагьу таала, шо биринчи раъюну салафлар да, халафлар да айтгъан деп шо да эсгере. Шу эки токъташгъан раъю, къайсын тутуп къойса да, валлагь, сен гьали терс затны сёйлейсен деп айтмагъа тюшмейген шу аятгъа байлавлу. Бир керен муну булай бир дарсда биз эсгерген эдик, шулай раъю бар деп, тек булай китапдан охуп зат этмеген эдик дагъы. А так кёбюбюз бизин шу гьали «ألست بربكم» деп шуну охуйгъанда, даим шу гьали Гьажагъай эсгерген шо бир раъюну билебиз дагъы, умуман шо. Энди бу олай ойлашма ярай эди. Янгыз, мисал учун, бу Замахшари айтгъан сёзюнден къойгъан бусакъ. Гьали мунда бир халаф, салаф деп айта. Ибну Касир айта тура гьали бу. ومن ثم قال قائلون من السلف والخلف إن المراد بهذا. Мен бираз гьали о дарсгъа гелгинче булай Табари, гьарисин айрыча айтгъанларын онда-мунда айыраман деп, сонг ханта болуп унутуп къалгъанман. Гьали, иншааллагь, гелеген дарсгъа гьали биринчи раъюну къайсы муфассирлер айтгъан, экинчисин конкретно, чётко зат этежекбиз. Обозначить этежекбиз. Как я знаю, Ибну Таймияны мутааллими Ибну Касир. Наам. Ну, о булай гьали истифада этмек булан о зат недир о? Бир гьали кёбюсю адамлар булай ойлашып къоя. Гьали бирев биревню мутааллими болуп къалса, да, как бы бир зат деп, олай зат ёкъ. Олай зат ёкъ бар. Сизге де мунда заманда дарсгъа геледи чи о. Гьали де геле. Геле. Ондан оьре бубат этме ярамай деймен да. Замахшари замах болса бираз. А мунда Ибну Касир тоже бар. Наам, наам. Сонг да Ибну Таймия да, если такими понятиями. Ну, гьали булай къатъан лил баб, иншаллагь, гелеген дарс мен айырып барын да зат этежекмен, иншаллагь, обязательно. Агьа, шу биринчи раъюну тутгъанлар. Бизге олар тарыкъ. Иншаллагь. Табариден башлап, шо Къуртуби болуп, къайсы къайсын айтагъанны айыражакъман. Но шек ёкъ, вообще булай зат ёкъ. Шо гьали эки раъю баргъа вообще шек ёкъ. По понятиям сёйлесе. Да, иншаллагь, Аллагь буюрса. Гьали бу аят нечик бите? Гьали шу барында шу иш болгъан, къалу бала шагьидна, сонг ан такъулу. Мунда такъдир этмеге тарыкъ. Алла яда карагьата ан такъулу. Гьали барында шуну Аллагьу Таала, гьали биринчи раъю болса да шу фитра салып, яда буса экинчи шу Аллагьу Таала чыгъарып, шо насамаларны, ругьларын чыгъарып, шоларны мюкюр этген буса да, шону не маънасы бар? Не учун этилеген зат? Ан такъулу, карагьата ан такъулу, яда алла такъулу. Сиз айтмасын учун, явмал къиямати, къыямат гюн, инна кунна ан гьаза гъафилин. Я биз билмей эдик, хантав эдик. Гьали Аллагьу Таала, сен къыямат гюн бизге гьисап-суал этип, бизин азапгъа тутасан, бу Аллагь барын, бирин биз не билейик деп, биз билмей эдик чи деп, шолай сизге оправдание болмасын учун. Неге тюгюл, по факту, на самом деле, о оправдание ёкъ. Фитра салынып тура. Любой, даже гьатта бирев де бир зат да сёйлемеген адам дюньягъа чыкъгъан заманда, я къарап оьзю-оьзюгер, я бир тамаша, арив низам булан яратылынгъанман, къолларым бар, аякъларым бар, гьакъылым бар, Аллагьу Таала тишлер берген чайнама, авзунга зат этесен. О ёкъ ерден болмагъан чы, ону бирев къургъан деп адам сразу вопросом задаётся. Значит, тафсир тапмагъан сонг, башгъа адамлар биз сени яратгъанбыз деп айтмай чы бирев де. Значит, есть высшая сила. Биз, бусурманлар, озокъда, огъар Аллагьу Таала деп токъташабыз. Она гьана, о саялгъа къыямат гюн отмазка этип болмажакъ. Аллагьгъа инанмайбыз деп айтагъанлар. Неге тюгюл, шончакъы да Аллагьу Тааланы барлыгъыны далиллери ачыкъдыр. Ону адам инкар этип болмай. Гьали бу экинчи аятда ав такъулу, бу биринчи аятгъа байлавлу. Так как гьали шо айырып эсгеребиз дейген затгъа гёре, шу аятны да огъар къоюп, иншаллагь, янгыдан бу аятгъа къайтажакъбыз, и уже бираз тафсилатларын да къошажакъбыз гелеген дарс. Биизниллагьи таала, Аллагьу Таала буюргъан буса.